komunidade afetadu uma-kain 12 iha Becora, la asesu ba bee moos, durante semana rua hafoin hetan eviksaun husi SEATOU. Asuntu ne'e hato'o husi komunidade afetada, Adelina Meluk de Jesus, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa, sábadu fin de semana ne'e iha Becora. Nia afirma, sira preokupa tebes ho situasaun eviksaun husi SEATOU, ne'ebé la justu tebes ba sira, tanba situasaun ne'e afeta tebes ba sira, hodi la asesu ba bee moos durante semana rua ona, maibé governu la halo antisipasaun. Estadu iha, governu iha para atu jere situasaun ne'e ho di'ak. La'ós governu uza fila fali nia podér hodi hanehan povu sira-ne'e. Agora daudaun ita haree iha terrenu. Sobu sasán sira-ne'e ne'e, ami rasik sente preokupa tebes, no ami sente situasaun ida-ne'e ne'e la justu ba ami. Tanba saida, agora daudaun afeta mós ami la asesu ba bee moos semana rua ona. Tuir loloos, situasaun sira-ne'e, sira tenke antisipa tiha. Bainhira sira atu halo asaun ruma, sira tenke identifika, ou sira tenke prepara kestaun balu ne'ebé mak labele fó prejudika fila fali ami. Aleinde sira hadau obrigatóriu tiha ona ami-nia rai, agora daudaun ami la asesu bee moos. Situasaun ida-ne'e mós afeta ba ami. Ita hatene katak agora moras dengue la'o maka'as tebes. Ami preokupa, ami mós iha labarik fuan barak. Dengue mós la'ós ba de'it labarik, maibé ba ita ema boot hotu. Se karik ita la falta asesu bee moos, situasaun ida-ne'e bele sai prejudikadu tebes ba ami. Tanba ne'e mak ami husu ba na'in-boot sira atu pelumenus mai respeita netik ami, konsidera povu ninia direitu. Tanba direitu fundamentál ida-ne'e ne'e hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Se loos maka atu proteje ami-nia direitu, se la'ós ukun-na'in sira mak proteje. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.